Le Sud est resté un endroit magique, sauvage. Au cœur de cette végétation luxuriante, un lieu unique à Maurice habite des créatures fascinantes. Certaines ont traversé les siècles, d'autres ont disparu, ne laissant derrière elles que leurs empreintes. Depuis 40 ans, 𝘆𝗵𝗿𝗺 protège, émerveille et transmet leur histoire. Bienvenue dans un monde où la nature se raconte. Bienvenue à 𝘆𝗵𝗿𝗺 Nature Park. Azodi, nous avons plus que 1000 toti ici et qui nous fiers, qui nous efforts de contribuer pour augmenter la population toti dans Rodrigue et Madagascar aussi. Mais chaque petit bébé qui naît ici, il a sa propre histoire. Depuis le moment qu'il nous spotait que toti fin poule, nous trouvons un désir, nous veillons au lit et nous protégeons dans l'incubateur. Jusqu'à qu'il éclore et grandit. Quand on travaille avec les animaux, on peut un stress ou relax. Le contact avec les animaux est essentiel. Octave prend la pause, 𝘄𝗶𝘁𝗵 joue les guides et les crocos montent les crocs. Ici, la vie est partout. Dans la nature, les naissances, la conservation des espèces qui est une priorité. I think it's a recreation place. You can come and spend the whole day. You can have lunch. Children have fun. The parents can be sitting down having a meal. I would definitely recommend anyone coming to Mauritius that they must never miss this opportunity. 𝘆𝗵𝗿𝗺 Nature Park, c'est un héritage familial, ancré sur la conservation, avec le but de valoriser la nature, les animaux, la biodiversité et l'histoire de l'île Maurice. Nous avons ici une des plus belles collections privées de papillons et d'insectes au monde. Plus de 100 000 pièces et plus de 28 000 espèces. Certaines venant tout droit du cœur de l'Amazonie, d'autres des coins les plus reculés de l'Afrique. Et d'autres malheureusement déjà disparues. C'est une expérience qu'on ne trouve nulle part ailleurs. It all began with a passion for crocodiles and a dream to create a farm that blends conservation with ecotourism. We transformed a small prawn farm into 𝘆𝗵𝗿𝗺. Since 1985, it has grown beyond a crocodile park, welcoming new animals, artifacts, and histories. At the Lost Land of the Dodo Museum, we honour the rich history of Mauritius, Rodrigues, and Madagascar, connecting us to a past we must never forget. The journey continues. We're expanding, building a new museum, and crafting unforgettable experiences. The next generation of our families, along with our dedicated team, will carry the legacy forward for years to come. Our love for nature and vision, it burns brighter than ever.